Kanunay, dili lang niini nga puloy-anan, kundi sa matagos sa kanam. Imo kaming bantayan sa imong balang manulunda. O punon mo kami sa imong balang nga espiritu. Nga magagikan sa among una kasing-kasing. Nga mabatna namo ang gugma pailog pagkamalaw tayo sa among nga pagpangalagad nga matinumanon diha kani. Daghang kay salamat Ginoong Dios nga imong sabi. Kami pasayloon sa tanamong mga kalapasan. Kining tanan amo lamang gayon isalig. Ditugyan sumahan nga ngalan ni Jesus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, microphone. Hasag microphone. Dili man na maot man ang bulak ug walay istorya. Istorya. Istorya ra gamay. Small speech. Okay, ang bulak. Mana di ay. Sige, mana ina, mana daw. Okay, pag thank you. Thank you, man. Love you. Okay na to eh. Sure. 1, 2. 1, 2. Sana all. Mana?